Уӕ изӕр та хорз уӕт ӕмӕ уыл фӕрнджын рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Национ телекомпани «Осетия-Ирыстон»-ы студи та нӕхи бакодтам. Эфиры нӕ зонадон телехъазт «Зӕгъай». Дыууӕ къуырийы рацыд нӕ фембӕлдӕй ӕмӕ йӕм бонтӕ нымадтам раст. Абон дӕр ацы ран мах хъуамӕ саразӕм мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Уый у нӕ адӕмыхатты хотых ӕмӕ нын уымӕн хъуамӕ уа зынаргъ. Цы архайджытӕ нӕм ӕрбацыд а изӕр, уыдон дӕр афтӕ нымайынц. Ӕмӕ нӕ уый ныфсджын кӕны. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодтой, йӕ цард аивадимӕ чи сбаста, ахӕм адӕм. Нырма се стырдӕр сгуыхтытӕ разӕй сты, фӕлӕ абоны онг цы равдыстой, уый дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Канд кӕрдзыны мурӕй, дам, нӕ сӕр адӕймаг фӕзӕгъынц. Хонӕм сымах дӕр ацы студимӕ. Нӕ телефон нын уынут уӕ экрантыл, ӕрбадзурут нӕм ӕмӕ нын фехъусын кӕнут, нӕ архайджыты номхыгъдмӕ кӕй сарӕзтат уӕ ных, йе уый. Бынат уын дзы ӕнӕмӕнг разындзӕн. Уӕдӕ уӕ зӕрдӕмӕ дӕр хъуамӕ фӕцӕуа. Ныр та уал нӕ уазджытӕм акӕсӕм, науӕд ӕнкъард кӕнын куы райдайой, уӕд уый махӕн кады хос нӕ уыдзӕн. Цымӕ куыд зонынц ӕмӕ цавӕр аргъ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагӕн? Ныртӕккӕ ӕмдыхӕй уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕ нӕм абон саккаг кодтой мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймӕгтӕ сты аивады кусджытӕ ӕмӕ уын сӕ бацамонон, чи нӕм ӕрбацыд, уыдоны. Нӕ фыццаг уазӕг артисткӕ Къалаты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Хорз изӕртӕ цӕуӕд. Стыр бузныг. Йӕ ныхмӕ абон Ларисӕйӕн ӕрлӕудзӕнис Тауытты Арсен. Арсен, ды дӕр дӕ артист, ӕмӕ дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Стыр бузныг, абон кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн нын нӕ хъазтмӕ кастыстут. Цӕттӕ кодтат уӕхи, нӕ? Ӕнӕмӕнг афтӕ. Иууылдӕр афтӕ фӕкӕнынц. Ӕмӕ уын уӕд бацамонон тӕрхон уын чи кӕндзӕн, уый. Уый та абон у Касаты Люда, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, Ортейы цур цы гӕххӕттытӕй уым ӕвӕрдзӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ, нӕ тӕккӕ стырдӕр бӕрӕггӕнӕн дыууӕ баллы. Скъолайы рӕстӕджытӕ ферох кӕнут, скъоламӕ ницы бар дарӕм, дыууӕ баллы райсыныл алчидӕр архайӕд алы конкурсы дӕр. Люда, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Бузныг, Люда. Нӕ абоны уазджытӕй цы зӕгъдзынӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Тынг. Емӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисдзысты, уый та мах фендзыстӕм. Ӕмӕ уал цы бакӕнын хъӕуы Арсен Ларисӕ, уый уал уын зӕгъдзынӕн. Нӕ архайджытӕ, цӕмӕй сӕ адӕм хуыздӕр базоной, уый тыххӕй радзурынц ӕппӕты фыццаг сӕхи тыххӕй. Ӕмӕ уӕ ныртӕккӕ уыцы хӕс сӕххӕст кӕнын бахъӕудзӕн. Кӕм райгуырдыстут, кӕм ахуыр кодтат, куыд уыдысты уӕ царды фӕндӕгтӕ, уый хъуамӕ мах базонӕм, кӕмӕй райдайдзыстӕм. Ларисӕ. Бузныг. Ларисӕ дзуапп дӕр нӕма радта, афтӕмӕй йын Арсен дзырды бар авӕрдта. Дӕ хорзӕхӕй, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Райгуырдтӕн мӕ схъомыл дӕн Куырттаты комы. Скъола дӕр каст уым фӕдӕн, стӕй уӕд скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ аивӕдты училищемӕ Гергиты Валерийы номыл. Училище каст куы фӕдӕн, уӕд мӕм фӕдзырдтой кусынмӕ Мӕздӕгмӕ. Куыд фӕзӕгъынц, моя вторая родина, мӕ мады рвадӕлтӕ мӕздӕггӕгтӕ сты. Мӕ мад мӕздӕггаг у, мӕ уырдӕм мӕ фӕхуыдтой. Кусынмӕ куыстон ансамблы, стӕй музыкалон скъолайы сывӕллӕттимӕ. Уым иу гыццыл, иу гыццыл нӕ, фӕлӕ иу аст азы бӕрц акуыстон. Мӕ мӕм фӕстӕмӕ нӕхимӕ горӕтмӕ фӕдзырдтой. Ам ӕрбынат кодтон фӕсивӕды галуаны, электрон кӕй хонынц, уым ансамбль «Ир», йӕ разамонӕг Джиоты Хасан. Ага. Лариса, зӕгъ-ма, аивады йӕ кӕцы къабазмӕ бавнӕлдтай? Фӕндырдзӕгъдӕг. Фӕндырдзӕгъдӕгмӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕ зарынмӕ никуыд? Фӕлвӕрдтон, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ бахастон. Фӕлвӕрдтон. Лариса, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллон ма куы уыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрдӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ ма уыдаид, цавӕр дӕсныйадыл ныххӕцай, уый дӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн нысан кодтай ӕмӕ цы уыди, уый? Тынг мӕ фӕндыди актер суӕвын. Ага, уый дӕр аивадимӕ Фӕлӕ мын нӕ бантысти, мӕ къухы нӕ бафтыди. Фӕрсын дӕ ма бахъӕуӕд цӕуылнӕ? Мӕ мады нӕ бафӕндыди. Мӕнӕ диссаг, уыцы ныййарджытӕ та сӕ сывӕллӕттӕ Фӕлӕ мӕ кӕдӕм фӕндыди, уӕддӕр уырдӕм бацыдтӕн. Емӕ гайддӕр ма. Бузныг, Лариса. Бузныг. Ныр та мӕнӕ байхъусдзыстӕм Арсенмӕ, уый та нын цы радзурдзӕн, тынг цымыдисаг нӕм кӕсы. Дӕ хорзӕхӕй, Арсен. Дӕ сындзыхъӕуккаг лӕппу дӕн. Мусыздӕхӕг хӕрӕфырт, Арсӕгты хӕрӕфырт. Каст фӕдӕн скъола Сындзыхъӕуы. Уый фӕстӕ бацыдтӕн аивӕдты колледжмӕ Бородинскийыл. Уым каст фӕдӕн цыппар курсы. Мӕ ахуыргӕнӕг Сапиты Фатимӕ. Гыццӕй ардӕм цӕгъдын фӕндырӕй. Фӕлӕ колледж куы фӕдӕн, уӕд ма Зарын дӕр райдыдта. Кӕсыс, мӕн фӕрсын нал бауагъта. О, мӕ аивӕдты колледж, аивӕдты училищемӕ бацыдтӕн, дыууӕ курсы сахуыр кодтон, мӕ уал ныр академ райстон. Арсен, дӕу дӕр фӕрсын, сывӕллонӕй дӕ зӕрдӕйы цавӕр бӕллицтӕ уыди? Сывӕллонӕй афтӕ куы зӕгъай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ херцы сыххӕст кодтон, артист суын. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, вот Ау, ӕппындӕр дзы кӕй космосмӕ фӕфӕнды, кӕй шофыр фӕфӕнды. Дзуццаты Сослан та нын афтӕ загъта, мӕн, дам, троллейбусы скъӕрын фӕндыди. Фӕндыдис ма мӕ дохтыр суын. Фӕлӕ куыд уынут, афтӕ нӕ рауад. Мӕ аивады кусӕг дӕр уӕддӕр дохтырмӕ дӕр цыдӕр бар дары, уымӕн мӕ дохтыр кӕд буар дзӕбӕх кӕны, уӕд аивады кусӕг та удыл кусы. Ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиаг у уыцы хъуыддаг. Бузныг, Арсен, дӕуӕн дӕр, бузныг, Ларисӕ. Ӕрцыди Ӕгкацаты Людӕмӕ байхъусыны рӕстӕг ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, хъусӕм дӕм, байхъуыстай сӕм, цы зӕгъдзынӕ? Ацы ерыс се ппӕтӕй фылдӕр уарзын, уымӕн ӕмӕ сӕхи бацамонынц ног адӕймӕгты, ног ацы хъазтмӕ чи рбацӕуы, фыццаг хатт саккаг кодтой ӕмӕ албоны гас цӕут иу хатт ма. Ӕмӕ байхъуыстон ӕм лӕмбынӕг ӕмӕ ахӕм хатдзӕгтӕ скодтон. Ӕгайтма мӕ аивадмӕ ахӕм рӕсугъд адӕм ӕрбацыдыстут, куыд ӕддаг бакастӕй, афтӕ бӕрӕг у, миддуне дӕр хъӕздыг кӕй у, уый. Аив цагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕндзыстут фидӕны, уый бӕрӕг у. Фӕндыртимӕ куы рбаздаиккат, уӕд та уымӕй хуыздӕр уыдаид. Мӕ байхъуыстон мӕ лӕмбынӕгмӕ ахӕм хатдзӕгтӕ. Ларисӕ, дӕуӕн дыууӕ баллы, ма фӕтӕрсут дыууӕ баллтӕй. Арсен, Арсен дӕм дзурдзынӕн, Арсен нӕ фӕлӕ нӕ иронау. Дӕуӕн дӕр дыууӕ баллы. Дыууӕ баллы. Уый адыл уал уӕ фыццаг раныхӕстӕн нӕ тӕрхонгӕнӕг скодта ӕмхуызон аргъ, хӕрӕгсастӕй уал цӕуӕм размӕ. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ацы ран нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди ӕмӕ ӕртӕккӕ бавналдзыстӕм, цӕмӕ ӕрбацыдыстут ардӕм, йе уымӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕг йӕ цыппӕртӕ цӕмӕн цӕгъды? Уымӕн ӕмӕ дзырдтӕккӕ сымах фендзыстут дыккаг хӕслӕвӕрды домӕнтӕ ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ мах ӕвдисдзыстӕм дзырдбӕстытӕ. Ёсы дзырдбӕстыты уыдзӕни уагъд цавӕрдӕр бынӕттӕ. Ӕмӕ цы дзырдбаст фенат, ёсы уагъд бынаты хъуамӕ сымах бавӕрат, цавӕр дзырд ма дзы ис, цавӕр дзырдӕй ма дзы ис спайда кӕнӕн, ахӕм дзырдтӕ. Ӕмӕ Ныр та кӕмӕй райдайдзыстӕм? Арсенӕй. Арсен, цалынмӕ нын ныртӕккӕ Ларисӕ фӕсфӕд-фӕсфӕд налыгъди ардыгӕй нӕ студийӕ, ӕнӕуи дӕр тагъд кӕны кӕдӕмдӕр, уӕд нӕ дӕуӕй райдайӕм. Хорз. Равдисут ма нын Арсены дзырдбаст. Къӕвда уары, къӕвда ма цы йӕ бон у кӕнын, уыдон нын хъуамӕ зӕгъай. Ага. Къӕвда. Тӕзы. Уадзы мӕ уӕд тӕзы. Къӕвда уары, къӕвда тӕзы, къӕвда сӕх-сӕх кӕны. Сӕх-сӕх кӕны, раст. Къӕвда кӕуы. Кӕуы, кӕс-ма, цы мадзӕлттӕй пайда кӕны. Хорз. Къӕвда. Зӕгъӕм, къӕвда нӕма уары, фӕлӕ бирӕ нал хъӕуы уымӕ, уӕд та цы фӕзӕгъынц? Ныртӕккӕ къӕвда цы ми бакӕндзӕн? Райдайдзӕн. Райдайдзӕн, раст. Фӕлӕ ӕмӕ райдыдта, ӕмӕ искӕд кӕддӕр хъуамӕ фӕуыдзӕн. Фӕуыдзӕн, раст. Фӕзӕгъынц ма, зӕгъӕм, къӕвда ныккалдта, зӕгъгӕ, уый дӕр. Уӕллӕй бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтай. Цӕуӕм дарддӕр, Ларисӕ бамбӕрстай хӕслӕвӕрды домӕнтӕ. Уӕ хорзӕхӕй Ларисӕйы дӕнцӕг ма нын равдисут. Сывӕллон кӕуы. Цы ма фӕкӕны сывӕллон кӕуыны бӕсты? Синонимтӕ. Сывӕллон кӕуы, сывӕллон цъӕгъахст кӕны. Цъӕгъахст кӕны. Сывӕллон Ниуы. Кӕсыс? Ниуы, дам. Мой куыддӕр гуымиры ныхас. Ӕмӕ мах алы ныхӕстӕй дӕр пайда кӕнӕм. Сывӕллон ниуы. О. Сывӕллон Хъуысы дӕм, Ларисӕ? Ницы мӕм хъуысы. Хъӕрдӕр дзурой? Уас. Сывӕллон, ма уасы дӕр фыдындур. Уасы дӕр у, фӕлӕ иуӕй хатт фӕзӕгъынц, ай та цӕуыл уасы, зӕгъгӕ, ацы сывӕллон. Ис иу дзӕбӕх дзырд, мӕнӕ капризничать, зӕгъгӕ, кӕмӕй зӕгъыс, еумӕн йӕ ахаст чи тӕлмац кӕны ирон ӕвзагмӕ, ахӕм. Райдыдта тъӕйыл. Тъизы. Тъизы, о, ӕнӕмӕнг. Фӕзӕгъынц ма, мӕнӕ ӕххӕстӕй кӕугӕ куы нӕма фӕкӕны, фӕлӕ мӕнӕ-мӕнӕ куы райдайы. Сывӕллон. Хъыс-хъыс кӕны. Хъыс-хъыс кӕны, раст. Дзӕбӕх куы ныккӕуа, уӕд та? Зӕрдиагӕй кӕуы. Кӕуы дзы ис. Зӕгъӕм, бӕх. Бӕх-бӕх кӕны. Бӕх-бӕх кӕны, о, иттӕг раст. Хорз, бузныг, Ларисӕ, цӕуӕм дарддӕр. Арсены дӕнцӕг. Лӕппу каст, чиныг нӕ цӕстӕй каст. Лӕппу каст. Лӕппу. Ам дӕр уыдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ, гуымиры ныхӕстӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ӕвзаджы пайда кӕнӕм ӕмӕ сын цы бакӕнӕм. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Ларисӕ цы сывӕллоны кой кӕны, уый кӕуы, ӕмӕ лӕппу цы кӕны? Уыны. Уыны. Уыны, раст. Зӕгъӕм, уыцы иу ранмӕ куы кӕса, адӕймаг, лӕппу, ацы ран, уӕд та цы фӕзӕгъынц? Ныззагъыр. О, ныззагъыр, раст. Так, лӕппу. Куыд, Лариса? Куыд? Зынӕг. Уый дӕр кӕсыимӕ баст уыдзӕни. Иу дзырдӕй зӕгъӕм, нымдз... Нымдзаст. Нымдзаст, раст. Зӕгъӕм, уыцы нымдзаст гуымиры дӕр хуызӕй куы фӕзӕгъынц, уӕд та... Ныззагъыр. Уый загътам? Загътой. Ныджджихи. Ныджджихи, ныджджыгъгъыт. Ныджджыгъгъыт. Бирӕ ныхӕстӕ ис ахӕмтӕм, бирӕ дзырдтӕм. Ларисӕ, дӕ дӕнцӕг дӕ хорзӕхӕй. Чызг байрӕзт. Чызг байрӕзт, бахъомыл. Бахъомыл. Чызг куы сырӕзы, уӕд. Сдынджыр. Сдынджыр ис. Мӕ ма куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ кӕс-ма, сӕ ра Рачызг. Рачызг ис иттӕг раст. Фӕзӕгъынц ма схъомыл дӕр. Бахъомылы бӕсты, байрӕзты бӕсты. Дарддӕр цӕуӕм, Арсен дӕ дӕнцӕг. Зӕронд хӕдзар. Зӕронды синонимтӕ цавӕр хӕдзӕрттӕ ма вӕййы? Зӕронд. Бирӕ-бирӕ азтӕ кӕуыл цӕуы, уый цы фӕхонынц? Зӕгъӕм, уартӕ Ромы дугӕй чи баззади, рагон Ромы дугӕй. Кӕлӕддзаг хӕдзар. Мӕхӕдӕг ӕй сдзырдтон. Кӕлӕддзаг, фӕлӕ Арсен мӕм нӕ хъуыста, фӕлӕ мӕхӕдӕг сдзырдтон уыцы дзырд. Так, зӕронд. Цавӕр Ромӕй загътон? Цавӕр? О, Ларисӕ, фехъуыстай мӕ? Кӕсыс? Ра? Рагон хӕдзар. Рагон, уӕдӕ. Кӕлӕддзагӕн ма йӕ иу дамгъӕ куы фӕивай, уӕд ма дзы ног дзырд. Кӕлӕддзаг. Ларисӕйы сывӕллон уыцы хӕдзармӕ бауади. Фӕлӕ ӕз фыццаг дамгъӕйы зӕгъын. Так. О, хауӕццаг. Хауӕццаг. Фӕзӕгъынц ма иуӕй хатт, уый фылдӕр дзаумайӕ дӕр фӕзӕгъынц, фӕлӕ дӕрдджын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иугӕр ам синонимтӕ фылдӕр дзаумайӕ фӕзӕгъынц, уый тыххӕй зӕгъын. Фӕлӕ иугӕр зӕронды кой кӕнӕм синонимтӕ, уӕд дӕрдджындӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сфидаудзӕн. Хорз, Ларисӕ, цӕуӕм дарддӕр. О хорзӕхӕй. Рӕсугъд адӕймаг. Цавӕр рӕсугъдмӕ? Рӕсугъд аив адӕймаг. Аив, раст? Аив адӕймаг, зӕрдӕйы адӕймаг. Куыд? Зӕрдӕйы. Йӕ кӕрон ма йын аив. Зӕрдиаг. Ноджыдӕр ма йын ӕй аив. Зӕрдӕмӕ. А, зӕрдӕмӕ дзӕугӕ. Дзӕугӕ, раст. Зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ куы фӕзынц саджы фисынтыл адӕймаг, уӕд уый цавӕр адӕймаг амоны? А, хӕрзконд адӕймаг. Хӕрзконд адӕймаг, раст. Бакастӕй рӕсугъд. Уындджын. Уындджын. Рӕсугъд. Уындджын, конджын, бонджын, исджын, хъаруджын. Алцыдӕр дзы баппарӕн. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Арсены дӕнцӕг. Нӕма фесты. Нӕма гыццыл дур. Цавӕр дур ма вӕййы? Дынджыр. Синонимтӕ, антонимтӕ нӕ. Гыццыл. Чысыл. О, раст. Та гыццылы ма вӕййы. Зӕгъӕм, дур вот цавӕр у? Чысыл загътон. О, зӕгъӕм, дынджыр дур, фӕлӕ... Гыццыл. Ис дзы гыццыл. Бамбӕрстон ӕй, гыццыл у уый, фӕлӕ ма йын ноджыдӕр иу... Чысыл куы загъта. Чысыл. Загъта. Л. Н. Л. Л. Лыстӕг дур. Лыстӕг дур, о. Зӕгъӕм, фӕзӕгъынц ма, къӕйыл чи райдыдта, ахӕм дзырд. Къӕйдур. Къӕйдур. На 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 на. Къа. Къан. А, къаннӕ. Къа. Цавӕр? Цавӕр? Къаннӕг. Къаннӕг дур. Раст, Ларисӕ къахта, зӕгъгӕ. Хорз, дарддӕр цӕуӕм. Лариса, кӕронбӕттӕн дзырд дӕумӕ хауы быру халын, халыны синонимтӕ. Халын, пырх кӕнын. Пырх кӕнын. Асӕттын. Сӕттын, о. Кӕнӕ сӕттын. Зӕгъын мӕнӕ пырх кӕнынмӕ ноджы ӕнкъарӕнджындӕрӕй куы зӕгъай, ныппырх ӕй кодта, зӕгъгӕ, цыма фӕзӕгъынц уыцы ран. Фехӕлдта. Фехӕлд, о, ныддӕрӕн кодта, зӕгъгӕ. О, ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы быру хӕрдмӕ хъилӕй лӕууы, фӕлӕ Фӕлӕ фӕфӕлдӕхт. Афӕлдӕхти, о. Зӕгъӕм, уыцы быру лыстӕг пырхытӕ ныккодтай, уӕд та? Брун. Мур. А, ныммур. Ныммур, о, ныммур кӕнын, раст. Хорз, дыккаг хӕслӕвӕрд ахицӕн и. Сулӕфут, Лариса. Арсен йӕ донӕй нуазынмӕ дзурын дӕр нал бахъуыди, кӕсыс? Хорз, хорз, аназут дон. Уымӕн ӕмӕ ӕрцыди Касаты Людӕмӕ байхъусыны рӕстӕг. Дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, дыккаг хӕслӕвӕрдӕн цы аргъ скӕндзынӕ? Ирон ӕвзаг цы хъӕздыг у, нӕ уӕвгӕ бамбӕрстам ӕй иууылдӕр. Синонимтӕ тынг бирӕ ис, уӕдӕ фразеологон дзырдбӕстытӕй дӕр спайда кодтат. Ам ныр мӕм афтӕ фӕкасти, цыма хӕрӕгсаст уыдзӕнис ацы ерыс дӕр. Кӕсыс? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Арсен чи у, уый ног дзырд дӕр ма загъта, кӕуы, арв, кӕуы. Арвмӕ зӕхх баиу сты, зӕгъгӕ дӕр фӕзӕгъынц, нӕ къӕвда куы фӕуары, уӕд. Уӕд Ларисӕ та бирӕ ныхӕстӕ хъуыды кодта, мӕнӕ быру халын, ныппырх кӕнын, ныддӕрӕн кӕнын, бирӕ цыдӕртӕ загъта. Уымӕ гӕсгӕ уынывӕрын иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай уӕ дыууӕйӕн дӕр. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ дыккаг ерысфӕсты балтӕ уыдзысты ахӕмты. Ларисӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай, Арсен ӕртӕ мӕрдӕг. Ӕмхуызон. Ӕмхуызон. Люда, иннӕ хатт ма дӕ ракурдзынӕн, цӕмӕй оператортӕн дӕр ӕвӕрай бӕрӕггӕнӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг сӕрӕн сты уыдон дӕр. Хорз, уый хъазӕн ныхас фӕуӕд, цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Зӕгъут-ма, иугӕр аивады кусджытӕ стут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон театрмӕ дӕр бауайут. Ӕнӕмӕнг уым вӕййӕм. Ӕнӕмӕнг уым вӕййут. Уӕдӕ спектакльтӕ дӕр фенут. Фӕлӕ махӕй зыдтам, сымах стут ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕ, ӕмӕ райстам абоны спектакльтӕ нӕ, фӕлӕ тынг зындгонд раздӕры спектакльтӕ тынг зындгонд сты. Зӕгъын уын ӕй, иу спектакль «Мӕ усы мад», иннӕ спектакль «Усгур Гаси». Чи сӕ нӕ зоны, уый ма мын равдисут, нӕ? Мосы бакӕнын хъӕуы. Ныртӕккӕ уын мах радыгай ӕвдисдзыстӕм уыцы спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ ӕваст кӕцыдӕр ран уромдзыстӕм. Йе дарддӕр актер цы репликӕ загъта, уый хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнат. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцон уыдзысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ мах уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ларисӕ. Ларисӕ хъыпп-сыпп дӕр нал скодта, уымӕн ма йӕ бон зоны. Ӕмӕ хорз, Ларисӕ, фыццаг дӕумӕ рхаудзӕни мӕ усы мадӕй спектаклӕй скъуыддзаг, ӕмӕ ма нын ӕй равдисут уӕ хорзӕхӕй. Чызджы бауарзта. Нӕ лӕг, амонд нӕм йӕхи къахӕй ӕрбахызти мӕ мидӕмӕ зӕгъӕм, науӕд нӕ тӕккӕ къӕсӕрӕй фӕстӕмӕ алидздзӕни. Не фсинӕн ӕсӕрфат ныхӕстӕ куы нӕ кӕнис. Ӕгъгъӕд у, ӕгъгъӕд у талынджы дӕлбарӕй цӕрын. Хурмӕ мӕ фӕнды, карз хурмӕ! Хурмӕ адӕймаг тыхджын дӕр ничи уӕнды. Аууоны та йыл къогъо дӕр хурварс къогъо. Уымы дӕ чи нӕ уадзы хурмӕ? Цӕрӕнбоны уыцы уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсармӕй фӕцахты, ӕмӕ адӕм дӕ рӕзты уӕлӕмӕ цӕуынц, ды та дӕ бынаты бадыс. Цыма дӕ исчи сафгӕ ныккодта. Не фсин, цал хатты дын загътон, мӕ хъуыддӕгты дӕ фындз ма атъыс, мӕхиуыл ис сӕр. Сӕр. О. Сӕр. Фӕурӕдтам ӕй. Йӕ ран. Хъыпп-сыпп дӕр ма чи кӕнӕт оператортӕ уӕ хорзӕхӕй. Хъалтон ӕндӕр сюжетмӕ равдисдзыстӕм. Бирӕ цыдӕртӕ ма дзы равдисдзыстӕм, ӕндӕр ма ма тыхс, фӕлӕ ӕрхъуыды ма кӕй ацы ран Дзгойты Алла фӕлӕбурдта дзӕбугмӕ ӕмӕ цы загъта? Дӕ сӕр дын зӕгӕлау ныкъкъуырдзынӕ. Уыди дзы ахӕм дзырдтӕ, фӕлӕ мӕ Арсен базоныс ӕй, нӕ? Зонын ӕй. Фӕлӕуу, бауадзӕм уал Ларисӕйы. Иугӕр фӕлӕбурдта дзӕбугмӕ Дзгойты Алла, уӕд дзӕнӕты бадинаг Саламты Къоламӕ цавӕр ныхӕстӕ баппӕрста? Сӕр А, сӕр зӕгӕлыл дӕр и. Фӕлӕ, фӕлӕ Фӕлӕ дзы хъуыды нӕ кӕны. Нӕ, нӕ, нӕ. Фӕлӕ дзӕбугмӕ цӕмӕ бавнӕлдта? Хъусыс сӕ, Лариса? Нӕ. Ма басӕтт. Ма басӕтт. Равдисӕм. Сӕрзӕгӕлыл дӕр ис, фӕлӕ фӕйнӕджы. Цы? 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 Равдисӕм дын ӕй кӕронмӕ? Равдисут ма нын раст дзуапп, хорзӕхӕй. Сӕрзӕгӕлыл ис. Фӕлӕ дзӕбугӕй куы нӕ ркъуырай, уӕд фӕйнӕджы нӕ хизы, бамбӕрста? Сӕрзӕгӕлыл дӕр ис, фӕлӕ дам ӕй дзӕбугӕй куы нӕ ркъуырай, уӕд фӕйнӕджы нӕ хизы. Бузныг Дзгойты Аллайӕн, кӕй нӕ бахъӕлдзӕг кодтой, уый. Саламты Къола та цы бӕсты ис, уыцы бӕсты хорзӕхӕй уӕд. Арсен дӕумӕ рхауди усгур Гаси. Цӕттӕ дӕ? О, емӕ уӕдӕ равдисут ма нын Арсены скъуыддзаг. Хайуаханӕз хъӕддаг хургӕмысы визӕй цъӕхахст. Дасны, дасны нӕ хъӕр кӕны, рисгӕ мын кӕны. Ӕрдӕгдасны дуа та мӕ цӕсгом нӕ хъӕцы, мӕ кад дӕлӕмӕ цӕуы. Фехъуыстай, баба, уый йӕ кадӕн тӕрсы, мӕнӕн та удыгасӕй мӕ сӕр царм стигъы. Уӕдӕ ма алы хъуыддаджы дӕр йӕхимӕ зӕллӕг. Усгур лӕппу, усгур. Марадз, тасы хъӕр нӕ кӕны тасы хъӕр. Рӕвдздӕр фӕуыстыд мӕ бунты мӕ бун. Сусӕгӕй ма хъӕу демӕ ду анхасӕн. Фӕлӕ дӕ куыстой фӕстӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, ӕнӕвдӕл. Цы загътай ам? Иугӕр ацы ран кӕй уынӕм, уыдон хъыгагӕн гас нал сты, мӕнӕн уый дӕр уӕлдай ӕхсызгон у Бирӕгъты Къоста мӕнӕ. Ӕмӕ йӕ ацы ран Бирӕгъты Къоста хъазыди Гасийы ролы, усгурмӕ йӕхи цӕттӕ кодта, йӕхи хъуамӕ ӕрдастаид Уӕхӕнӕзы фӕрцы, Балаты Валодяйы фӕрцы. Нӕ рӕстмӕ кодта хъуыддаг ӕмӕ йын цы загъта? Уый та нал хъуыды кӕнын. Ацы сюжет нал хъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, бынтон дзӕбӕх абарст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ кусарт куы акӕнынц. Фӕлӕ гыццыл хъуыды кодтон. Мама Куыд? Мама араумӕ хъавыс? Федтай, ӕрхъуыды йӕ кодта, уӕддӕр раст дзуапп ма нын равдисут уӕ хорзӕхӕй. Уӕхӕнӕс, цы уый зоныс? Фӕлтау мӕ хӕсгардиау. Уӕхӕнӕс, сарау ма мӕ. Ай, уӕртӕм тыгъыл фӕтӕг, цӕй-ма! Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕлдзӕг архайджытӕ стут сымах абон. Фӕлӕ Ларисӕ фӕстӕмӕ та рахиздзыстӕм спектакль «Мӕ усы мадмӕ». Ӕмӕ ныр та ӕндӕр скъуыддзаг. Фӕлӕ уырдыгӕй. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ, нӕ дӕ бамбӕрстон. Сабаты чи кӕй хъуамӕ ахӕсса? Сабаты нӕм ӕрбацӕудзӕн нӕ ног хицау чызгуынӕг ӕмӕ иннӕ сабаты зӕгъын хъуамӕ ахӕсса. Уый Заремӕ дӕр зоны? На, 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 Эльбрус. Ӕрбацӕудзӕн чызгуынӕг. Чызгуынӕг Эльбрус. Заремӕ ма? Заремочка. Ӕз та йын заргӕ кӕндзынӕн. Ды та заргӕ, Эльбрус. Дӕ мад та кӕмӕй уыди? Мӕ мад Быдтатӕй, цӕмӕ мӕ фӕрсыс? Быдтатӕй, нӕ? Цымӕ зӕгъын дӕу аргӕ-аргӕ цӕуыл хъуыды кодта? Ома? Ома, ома зӕгъын хӕрзбон, мӕ мады хай. Кӕс-ма мӕ къӕнӕзы хуызӕн. Цытӕ мӕ, цытӕ мӕ уадысты, мӕ цытӕ мӕ Цы? Сапон ӕрбахаст. Сапон! Уӕдӕ уӕмӕт бӕндӕны скъуыддзаг разындзӕн искуы уӕхимӕ цума. Ма мӕ бӕндӕн та нӕ цӕмӕ бахъуыд? Цы загъта дарддӕр Дзгойты Алла? Цавӕр дӕ репликӕ? Зӕгъдзынӕн дын ӕй, уӕртӕ йӕ нурыхойӕнӕй ма мӕнӕ афтӕ Фидараты Альбертырдӕм амонгӕ дӕр акодта. Джонши. Цӕмӕй дӕ хӕдзармӕ... О, раст, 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 раст. Нӕ хъуыды кӕныс, Лариса? Хӕдзармӕ дӕ фӕдыл Ахӕм бӕттинӕгты куы ласай. Федтай? Раст дзуапп ма нын равдисут, о хорзӕхӕй. Хӕдзармӕ дӕ фӕдыл мын ахӕм бӕттинаджы куы ласай, уӕд-иу хӕдзары бӕндӕны скъуыддзаг дӕр бахъӕуы. Мама! Хӕдзармӕ, дам, дӕ фӕдыл бӕттина, ахӕм бӕттинаджы куы ласай, уӕд хӕдзары бӕндӕны скъуыддзаг дӕр бахъӕуы. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ та фӕстӕмӕ усгур Гасимы раздӕхтыстӕм. Арсен, цӕттӕ дӕ? Ныртӕккӕ та фендзыстӕм Хъантемыраты Терезӕйы дӕр, уый дӕр, хъыгагӕн, нал ис, йӕ цардӕй ахицӕн, ӕмӕ Бирӕгъты Къостайы дарддӕр. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын. Нӕ фӕндоны загътай. Нуат уый фӕстӕ дӕ згъуын ныхӕстӕ рауайдзӕни. Минӕт мӕ хур, дӕ фыд нӕ рарвыста, Гуыдаты Хадзийы фырт Гасен дӕм исты дзуапп раттын хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ уазӕг лӕгӕн зӕгъ дӕ ныхас, фӕнды дӕ ӕви нӕ? Фӕсмон дзы ницӕмӕ фӕуыдзынӕ. Дӕхӕдӕг уыдзынӕ хӕдзары фсин. Адӕм дын дӕ цармӕ хӕлӕг кӕндзысты, мӕ мард. Кӕндзысты, кӕндзысты, куыд нӕ? Саустӕн, дызӕн хуыцаустӕн. Нӕхи хъӕу нӕ, фӕлӕ гас комгӕрахы лӕппу нӕй. Уый нӕ цы афтӕ фӕсивӕд асты, йӕ кондмӕ йӕ уд бӕрӕг вӕййынц. Сты мӕнӕ кафын дӕттӕм. Кафын дӕр зоны. Сты дзурыс, афтӕ кӕд исты фыд ласӕ хӕрдмӕ. Ӕмӕ тъӕппзӕгӕ зӕгъ. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ скӕп ласӕфтӕ. Ой, фехъуыстай? Ӕмӕ ой цард, ӕмӕ ой цард. Зӕгъ, Минӕт, зӕгъ дӕ фӕндон, дӕумӕ кӕсы уазӕг. Хамырзӕ зӕгъӕд. Хамырзӕ нӕ куры, дӕу куры мӕ зӕгъ дӕ ныхас, дӕ фӕндон. Цы загътай ацы ран? Минӕт ӕнхъӕл сты. Фӕнды йӕ чындзы цы? Куыд, куыд? Фӕнды мӕ. Кӕсыс, кӕсыс, йӕ хъуыды йын раст бамбӕрста, йӕ хъуыды йын раст бамбӕрста. Афтӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ цы загъта, уый Бӕлвырд не рхъуыды кӕндзынӕ, нӕ? Афтӕмӕй нӕ ӕвӕццӕгӕн. Аха. Емӕ уӕд ӕртӕккӕ мах байхъусдзыстӕм раст дзуапмӕ, фӕлӕ йын йӕ хъуыды раст бамбӕрстай. Ацы ран Хъантемыраты Терезӕ бынтон ӕнӕниз чызджы ролы нӕ хъазы, мӕнӕ гыццыл о, ахӕм. Зӕй нӕ загътон, Арсен, загътай. Ӕмӕ цы дзуапп радта, уымӕ ма байхъусӕм, уӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕр уӕлдай ницуал зӕгъын. Ӕз дӕр дӕм уӕлдай ницуал зӕгъын. Фӕнды йӕ чындзацӕуын мода цы кӕна спектаклӕн йӕ номӕй, уӕлӕ усгур Гаси. Цӕуӕм дарддӕр. Лариса, фӕстӕмӕ та мӕ усы мадмӕ раздӕхтыстӕм спектакльмӕ ӕмӕ кӕсӕм дын де скъуыддзагмӕ. Кӕстӕр ефрейтор Геннадий хъусы кӕна. Цы куы зӕгъа, уӕд мӕнӕ мӕ чызджы хъахъхъӕны фыдызнаджы ныппырстӕй. Ӕндӕр ма цы кусын? Мӕнӕ мӕ цъындатӕм хъузын. Уыдон куы та дӕ цъындатӕм бавналдзынӕн. Куыд? Милицӕйӕ дзурыс? Милицӕйӕ! Ӕрцахстой дӕ! Ой, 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 зайчик мой! Ой, фена, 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 уымтӕ исчи куы фена. И, ис, ис дӕ бӕрзонддзинад, ис. Кӕд дӕ зӕгъын ахсгӕр кодтой. Ис. Хъусыс мӕ чызг? Хъуамӕ ацы ран бадон ӕмӕ дӕ хъахъхъӕнон. Ӕмӕ мӕ хъахъхъӕн. Мӕгуыры бонтӕ мыл нӕ бакодта демӕ, ӕмӕ кӕм и ныр уыцы фыдбылызы гуырд? Цыма йын зон, дыууӕ бонмӕ дӕм куы нал уадзут, уӕд. Уый тыххӕй дӕ мадимӕ фидау. Ӕз ацы хъуыддаджы ефрейтор йеддӕмӕ ницы дӕн. Дӕ, дӕ мад дӕр раст вӕй, дӕ мад. Уый дӕр дӕ хорздзинад фӕнды. Ха, куыд у раст, куыд кӕй нӕ зонын, мӕ дӕтты мӕ дам раст у. Ӕмӕ цы загъта? Па, куыд дам у раст, ӕппын дам кӕй нӕ зонын, уымӕн дам мӕ дӕтты ӕмӕ дам раст у. Ӕмӕ цы загъта ацы ран Саламты Къолайы персонаж? Малхъарты Зӕлинӕйы персонажӕн, Заремочкӕйӕн? Куыд? Йӕ фыццаг хай дын зӕгъдзынӕн, Зӕлинӕ, уӕу, куы йӕ зоныс. Дӕ мад цыфӕнды зылынӕй дӕр раст. О, раст зӕгъыс. Дӕ, уӕу, куыд ам ӕй зоныс, дӕ мад дӕм цыфӕнды зылынӕй дӕр раст вӕййы, зӕгъгӕ. Раст дзуапп ма нын равдисут. Уӕ куы йӕ зоныс, дӕ мад цыфӕнды зылынӕй дӕр кӕддӕриддӕр раст вӕййы. Афтӕ уыди хабар. Цӕуӕм дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Арсений ацы ран зынггомау скъуыддзаг равзӕрстам, фӕлӕ цы нӕ вӕййы, уӕддӕр та. Усгур Гасимӕ кӕсӕм. Бакӕсдзыстӕм. Фӕсайдтой мӕ! Фӕсайдтӕн! Ды минӕттӕ! Ӕз минӕттӕн минӕт йӕ Хуыцау цы минӕтыл рахаттой, уый. Куыд уӕндыс дӕхи минӕт хонын? Минӕт мӕнӕ мӕ хурты хорз Аликко у. Мӕскуырӕй фӕздӕг. Чи мын байста мӕ усарыччы? Цопа дӕу хӕдзармӕ ныххӕццӕ кӕнон хъӕумӕ, дзӕгъӕлкъах! Чи мын байста мӕ усарыччы? Чи мын байста мӕ усарыччы? Ӕмӕ цы загъта, кӕс-ма, куы йӕ ацахстаис Арсен, уӕд уӕртӕ актрисӕ куы фӕкомкоммӕ йӕ ныхӕстӕм, уӕд ӕй фембӕрста. Бынтон ӕнӕниз нӕу Гаси дӕр уый. Ӕмӕ цы хъуамӕ загътаид уыцы ран? Нӕ хъуыды кӕныс? Цы хорз нын оператортӕ дӕр нал сыф-сыф кӕнынц. Уыдон дӕр ӕй айрох кодтой. Раст дзуапп дын равдисӕм? Уӕ хорзӕхӕй. Мӕ бындур, ай бынтон ӕрра Ай, дам, бынтон ӕрра у, зӕгъгӕ, бамбӕрста йӕ. Хорз, цӕуӕм дарддӕр, фӕйнӕ иу скъуыддзаджы ма уӕм хауы, ӕмӕ Ларисӕ дӕр ӕрхӕццӕ мӕ усы мадӕй скъуыддзаг. Уӕ хорзӕхӕй. Уадз ӕмӕ уыдон базоной. Цӕй низ кӕны. Пъатӕ мӕ хъӕбыстӕ уый нырма уарзондзинад нӕма уа. Пъатӕ уыдон иууылдӕр рӕстӕгмӕ митӕ сты. Ӕмӕ цы у дӕумӕ гӕсгӕ уарзондзинад? Мӕнмӕ гӕсгӕ уарзондзинад куыддӕр ницы у. Куыд ницы? Ницы куыд вӕййы, афтӕ. Уарзондзинад адӕймаг йӕхӕдӕг ӕрымысыди, мӕнӕ Хуыцауы куыд ӕрымысыди, афтӕ адӕймагӕн та нӕдӕр Хуыцауи, нӕдӕр уарзондзинад, уымӕн ӕмӕ сӕ иуы дӕр никуыма ничи федта ӕмӕ се ннӕйы дӕр. Ау, никуы федтай ма дӕ хъӕбулы уарзгӕ, ус йӕ лӕджы уарзгӕ? Ма дӕ хъӕбулы уарзы, цӕмӕй йын зӕронды бонты удӕнцой уа. Ӕмуд лӕгтӕ Ус йӕ лӕджы уарзы, цӕмӕй йын куса, йӕ сывӕллӕтты йын дара. Ӕмӕ уӕд Лӕгтӕ йӕ усы цӕмӕн фӕуарзы? Лӕг йӕ усы? Цы загъта ацы ран Ларисӕ, Дзгойты Аллайы персонаж? Ӕз ӕрхъуыды Ӕрхъуыды йӕ кодтай? Ларисӕ, дӕ хъуыды кӕныс? Кӕсыс, куыд сӕрӕн сты нӕ оператортӕ. Искӕй усы Искӕй хо. Искӕй усы о. Йӕхи усы Ӕрхъуыды Равдисут ма нын раст дзуапп. Никӕд! Искӕй усы о! Йӕхи усы никӕд! Цы ныхъхъус дӕ? Ӕви раст нӕ дӕн? Ахӕм уыди йӕ дзуапп. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дӕнцӕг Арсен дӕумӕ хауы, усгур Гасийӕ та ногӕй равдисут ма нын ӕй. Хорз чызг, кӕцы къухтӕ нӕ рагӕй хӕссын мӕ дзыппы, фӕлӕ раттын мӕ цӕст никӕмӕн бауарзта. Ныр ӕй дӕуӕн лӕвар кӕнын нӕ фидыды нысанӕн. Ӕз ма дӕ къухыл мӕ мӕхӕдӕг бакӕнон. Цы дзӕбӕх фидау дӕ хӕмпус къухыл! Ема бузныг. Фыццаг лӕварӕй дӕ номыл фӕдардзынӕн. Мӕ бындуры. Ӕмӕ уый та цы нысан у? Уый ницы нысан у. Афтӕ фӕзӕгъынц армытъӕпӕнтӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр вӕййы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дын мӕ зӕрдӕйы уаг равдисон. Ӕрцу ма мӕм хӕстӕгдӕр. Цыма сты фсӕрмытӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бафидыдтам, ныр махӕн нӕ амонд конд у. Ӕрдзы ма иу хъӕбысӕй нӕ бауӕнды кӕндзӕн дӕ уарзондзинад ӕнӕфӕлидгӕ, ӕнӕхин, ӕнӕмӕнгаст. Ого, ого. Цы загътай ацы ран, Гаси? Райдыдта йӕ дзурын, гыццыл дын ӕй бамбарын кӕндзынӕн, райдыдта йӕ дзурын йӕ дарддӕры ныхӕстӕ. Ӕз уын нӕ дзырдтон, зынгомау хӕслӕвӕрд уыдзӕн. Нӕ хъуыды кӕныс, Арсен? Нӕ. Ого, куы скуыдта Хъантемыраты Терезӕйы персонаж, уӕд ӕм Гаси бадзырдта. Ого. Все. О, ёсы хъуыды загъта. Ӕмӕ куыд загъта? Нӕ ӕрхъуыды кодтай? Афсио. Нӕ, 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 нӕ. Ахӕм сайд ныл не рцӕудзӕни. Равдисӕм раст равдисут. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Ого, ӕрмӕст кӕугӕ ма кӕн, уымӕн уӕвӕн нӕй, ха, нӕй, нӕй, нӕй йын уӕвӕн, ха, нӕй, нӕй йын. Афтӕ йын загъта, ха, нӕй йын уӕвӕн, зӕгъгӕ, ӕрмӕст дам кӕугӕ ма кӕн. Хорз, ахицӕн ис ӕртыккаг хӕслӕвӕрд дӕр, нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр тынг ӕдзынӕг касти нӕ спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕм, сымахмӕ дӕр хъуыста, ӕмӕ йӕ хатдзӕгтӕ цы сты, уый мах ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм, Люда. Юра, ацы ерыс уӕлдай тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг саби куы уыдтӕн, уӕд ма йӕ хъуыды кӕнын, ацы спектакльтимӕ Хӕтӕлдонмӕ дӕр ма-иу ӕрцыдысты ирон театры труппӕ ӕмӕ-иу сӕ равдыстой нӕ хъӕубӕстӕйӕн. Бузныг дын. Хорз уаид мӕ арӕхдӕр сӕм куы кӕсиккам, нӕ, уый бӕрӕг у мӕ иу цыдӕртӕ, иу гыццыл цыдӕртӕ нӕ айрох ис, фӕлӕ ахӕм зындгонд, куырыхон, мӕнӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг чи ары, ахӕм аив артисттӕ бакӕсын уӕлдай хатт уый стыр диссаг у. Лӕмбынӕг уӕм байхъуыстон ӕмӕ иу гыццыл мӕ зӕрдӕмӕ Арсен ацы ерысы тынгдӕр фӕцыди. Уымӕн ӕмӕ базыдта, мӕнӕ дам дзӕбугӕй джегыл куы нӕ къуырай, уӕд фӕйнӕджы нӕ хизы, зӕгъгӕ. Нӕ, уый дӕу бӕсты йӕ базыдта. Уымӕ гӕсгӕ Арсенӕн сывӕрдтон иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай, Ларисӕ дӕуӕн та иу бал. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕртыккаг ерысы фӕстӕ нӕ балтӕ уыдзысты афтӕ. Арсенӕн уыдзӕнис фондз балы, Ларисӕйӕн та цыппар нӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай. Цыппар нӕхъӕны ӕрдӕг. Уый адыл уал Арсен гыццыл фӕразӕй ис. Фӕлӕ Ларисӕ нырма нӕм разӕй хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн ӕмӕ дын ис фадат, цӕмӕй сӕ уыцы балырдӕг баййафай Арсены уыцы балырдӕгӕй. Фӕлӕ уыдӕттӕ мах базондзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, ныр уал дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ нӕ куыст фӕуромдзыстӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытӕм. Куыд загътон, афтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытӕм. Абон нӕ бӕрӕг кодтой Тауытты Арсен, Къалаты Ларисӕ, тӕрхон сын раздӕрау кӕны Касаты Люда. Ӕз дӕр нырма ахӕм дӕн, уӕдӕ. Ӕмӕ цӕуӕм дарддӕр нӕ хӕслӕвӕрдты фӕндагыл, бахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Мосы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Нымӕцонтӕ та дзы сты Ларисӕ Арсен. Ларисӕ зӕгъдзынӕн. Иннӕрдӕм азылди Арсен. Бамбӕрстон дын дӕ зӕрдӕйы ахаст, Ларисӕ? Цифрӕтӕ. О, ӕмӕ мах бавдӕлдыстӕм мӕ уын сӕ абон хуымӕтӕгдӕр хуызы хъуамӕ уӕ размӕ рахӕссӕм. Ницы дзы уыдзӕн зынӕй, тӕлмац кӕнын дӕр дзы ницы хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уын равдисдзыстӕм нымӕцонтӕ ӕмӕ сӕ зӕгъын хъӕудзӕн иронау. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Арсенӕй. Мӕстытӕ исы, нӕ, Ларисӕ? Хорз, Арсен, хъусӕм дӕм, равдисут ма нын фыццаг нымӕцон. Мӕнӕ Цал милуаны сты? 787. Цытӕ? Фӕлӕу, Ларисӕ. Милуан. Раст. Дарддӕр. Цыппор. Нӕ, фӕлӕу. Цыппар сӕдӕ цыппар цыппар. Цыппор цыппар. Цытӕ? Цытӕ сты? Минтӕ. О, ӕмӕ? Ӕмӕ аст. О. Астсӕдӕ. Раст. 77. 77, раст. Милуаны. 787 милуаны 444 мины 877. Лариса цӕттӕ дӕ? Арсенмӕ гӕппӕй лӕууыдтӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕ хиуӕттӕн та цы кӕндзынӕ? О, хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй, мӕнӕ Фарастсӕдӕ нӕуӕдз дыууӕсӕдӕ Цытӕ сты фарастсӕдӕ? милуаны дыууӕсӕдӕ дыууын авд мины мины 555. 555. Сомы. Сом иууылдӕр сӕ сомтӕй нымайынц уӕдӕ. Цӕуӕм дарддӕр, Арсен, ӕмӕ дын дӕ нымӕцон фӕцыбырдӕр кодтам, фӕлӕ дзы иу ӕрхӕцӕн нысан фӕзынди. Мӕнӕ йӕ. 65. Цытӕ? Ӕнӕхъӕн. Тӕ? Ӕнӕхъӕны. О, 65 ӕнӕхъӕны ӕмӕ? Авд. Кӕсы? Авдсӕдӕ. Авдсӕдӕйӕм хайы. О, 65 ӕнӕхъӕнмӕ авдсӕдӕйӕм хайы. Лариса, дӕ дӕнцӕг мӕнӕ. Дыууын фараст ныхъӕны. Ӕмӕ? Фондз мины. Фондз мин. Цытӕ? Хай, хай. Фондз минӕм хайы. Минӕм хайы. Раст. Цӕуӕм дарддӕр. Ныр дӕр та Арсен нымӕцтӕ фӕкъаддӕр кодтам, фӕлӕ ма сын се хсӕн цыдӕртӕ авӕрдтам. Ӕмӕ дзы рауади хынцинаг. Равдисут ма нын ӕй, мӕнӕйы. Аллах. Ага. Цыппарсӕдӕ фондзай ӕхсӕз милуан. Милуан? Нӕй дзы милуан. Арсен ӕхцатырдӕм фӕхӕстӕгдӕр и. 456. Мӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъдзынӕн, Арсен, ахатт кӕнын. Дыууӕсӕдӕ. О? Дыууӕсӕдӕ. Нӕуӕдз. Нӕуӕдз. Фараст. Фарастыл? О. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн? Рауайдзӕн Сӕдӕ. 36. 344. Цытӕ? Сӕдӕ 36 цы сты? Минтӕ. Минтӕ, о. Ӕртӕсӕдӕ цыппар. Ӕртӕсӕдӕ? Цыппор цыппар. Цыппор цыппар, раст. Цӕуӕм дарддӕр. Афтӕ кӕныс, Ларисӕ? Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕнцӕг. Уӕдӕ хӕц. Мӕнӕ. 244 мины 824 адих кӕнын 800 астыл. Мӕ дзы рауайдзӕн 303. 303. Хорз. Фӕзындӕр ма кӕнӕм, Арсен. Уӕдӕ мӕнӕ кӕс дӕ дӕнцӕгмӕ. Мӕнӕ йӕ. Так. Дыууӕ. Дыууын. Цытӕ? Ӕнӕхъӕн. О, раст. Ӕстдӕс. Цытӕ? Ӕстдӕссӕдӕй. Сӕдӕйӕм, ӕстдӕссӕдӕйӕм хайы. О, дарддӕр ӕрхауди та дӕм уыцы сӕрзилӕджджын плюс. Цы уыди? О, мӕнӕ а цыдӕр нӕ? Фондз. Ахат кӕнын цӕуыл? Ахат кӕнын фондзыл. Фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хай. Дӕсӕм? Иу. Дӕсӕм? Сӕдӕ хай. Сӕдӕйӕм хайы хайыл. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн. Цас? 101 ӕнӕхъӕн ӕмӕ. Ага. 5000. 5054. Фӕндзай цыппар фыццаджыдӕр. Ӕмӕ ма йын къӕдзили дӕс минӕм хайы, 10 000 хайы. Цӕуӕм дарддӕр. Ага. Лариса, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕй. Иу мин. Ага. 177 ӕнӕхъӕны. Раст. Аст минӕм. Минӕм хайы. Хайы адих кӕнын фараст ӕнӕхъӕныл, фараст ӕнӕхъӕныл ӕмӕ цыппар. Кӕцы? Сӕдӕйӕм. О, хайы ӕмӕ дзы рауайдзӕн 130 ӕнӕхъӕны дыууӕ дыу Кӕцы? Дыууӕдӕсӕм. Дыууӕ Дыууӕдӕсӕм хайы. Дыууӕдӕсӕм хайы, раст. Хорз, хӕрзхуымӕтӕг нымӕцтӕ ма уын баззади, къӕдзыг дӕр дзы нал ис, стъӕлф дӕр дзы нал и, дих кӕнын дӕр дзы нал хъӕуы, хатт кӕнын дӕр дзы нал хъӕуы, фӕлӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр и нымӕцонӕн. Уӕ хорзӕхӕй, Арсен, мӕнӕ. 677 миллиарды. Раст. Ӕвдай авдсӕдӕ ӕвдай ӕхсӕз милуаны. Раст. Ӕхсай ӕхсӕз сӕдӕ авд. Ӕвдай. Ӕвдай ӕхсӕз. Цытӕ? Минтӕ. Минтӕ? О, мины. Ӕмӕ ӕвдай. Авдсӕдӕ. Авдсӕдӕ ӕхсай ӕхсӕз ӕхсай авд. Ӕхсай авд. Раст. 677 миллиарды 776 милуаны 676 мины 767. Сомы. Сомы, уӕдӕ. Лариса, худӕгӕй къӕцӕлтӕ кодтай, нӕ? Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕхи нымӕцон. Мӕнӕ йӕ. 808 миллиарды. Раст. Аст милуаны. Раст. Ӕстай 800 мины. Мины. 88. 88. Раст. Фӕтых сыл стӕм. Ирон ӕхцатӕ куы уыдаид, уӕд сӕ афон ма нымадтаиккам. Федтат? Хорз, ӕнӕхцайӕ куыд банымадтат, уый уӕртӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзӕни Касаты Люда, уымӕн ӕмӕ цыдӕртӕ хом йӕ цуры фыстытӕ кӕны ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Люда, хъусӕм дӕм. Нымайын ӕнцон нӕу, ӕнцон хъуыддаг никуы уыди. Актертӕ та уӕлдайдӕр. Фӕндырӕй дӕр уымӕн цӕгъд уыд. Ӕмӕ аивады кусджытӕ нӕ? О, фӕлӕ Ларисӕ ам иу чысыл фӕраздӕр ис. Дих кӕнынмӕ дӕр фӕсӕрӕндӕр и, хатт кӕнынмӕ дӕр фӕсӕрӕндӕр и. Ӕмӕ цыппӕрӕм ерысы Ларисӕйӕн сӕвӕрдтон иу ӕмӕ ӕрдӕг баллы. Дӕуӕн та, Арсен, сӕвӕрдтон иу балл. Ӕмӕ та нӕ ерыстӕ чи сты, нӕ хӕрӕгсаст та рауади. Фӕхӕрӕгсаст. О, ӕхсӕзгай балтӕ. Ӕхсӕзгай балтӕ. Ларисӕ, ӕз дын нӕ загътон, гӕнӕн ис мӕм Арсен дӕр баййафдзынӕ. Арсен, дӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕ. Уымӕн ӕмӕ уын баззади ӕрмӕстдӕр фӕстаг, фӕндзӕм кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд, ӕмӕ уын ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый. Ацы хӕслӕвӕрдӕй дӕр арӕх нӕ фӕпайда кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр абонӕй сфӕнд кодтам рахӕссын уӕ размӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, мах уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм чырӕгтӕ иугай дамгъӕтимӕ. Ӕмӕ ёсы иугай дамгъӕтӕ цы рӕтты сты, кӕцы чырӕгтӕ сты, ёй хынцгӕйӕ хъуамӕ дзы бавӕрат дзырдтӕ. Бар уын дӕттын ӕвзаджы алы ныхасы хӕйттӕй дӕр спайда кӕнынӕн, мивдисӕгӕй дӕр, номдарӕй дӕр, номивӕгӕй дӕр, цыдӕриддӕр уӕ фӕнды, уый, стӕй цавӕрфӕнды формӕй дӕр, цӕмӕй уын бынтон зын ма уа йӕ уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Афтӕ дӕр ӕй зыдтон. Ларисӕ, цӕттӕ дӕ? Ныфсджындӕр ныфсджынӕй дӕр ма зӕгъ. О, дӕ цӕттӕ дӕн. Федтай? Уӕдӕ хорз. Равдисут ма нын Ларисӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ йӕ. Хереосы ран хъӕуы бавӕрын дзырдтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ-иу раздӕр рӕстӕджыты хъӕздгуытыл-иу фӕндагыл чи амбӕлди. Абырӕг? Абырӕг, раст. Дарддӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр ӕнӕхъӕн цыдӕр дыууӕрдӕм куы фӕвӕййы, куы фесхъис вӕййы, уӕд уый та? Фӕсаджил. Саджил, раст. Хорз, дарддӕр. Зӕгъӕм, хӕдзӕрттӕ чи амайы, уый та ӕртыккаг. Амайӕг. Амайӕг дӕр уӕд, аразӕг дӕр уӕд. Аразӕг, амайӕг. О, нал дын ӕххуыс кӕнын дарддӕр. Фӕлӕ дын ӕй фӕс дӕлгоммӕ ныхасӕй ӕмбарын кӕндзынӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон Арсенмӕ куы рхауди Гаси цы ныхӕстӕ загъта, зӕгъгӕ, сарау ма мӕ, уӕд уыцы арыды рӕстӕг фӕхъӕуы цы сарауой, уый. Кусарт. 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 Раст. Цӕуӕм дарддӕр. Уӕртӕ фӕндзӕм дзырдта, зӕгъӕм, цы? Хотыхджын адӕймаг чи у? Гӕрзифтонг адӕймаг. Салдат. Салдат, раст. Уӕндондӕр ӕй дзур Ларисӕ, салдат у салдат. Ӕмӕ, зӕгъӕм, цы уым та? Зайӕгойы ном зӕгъӕм. Пысыра. Пысыра, уӕдӕ цӕуӕм дарддӕр. Туаллаг пысырайӕ дам судзаг дӕр нӕ. Ага. Арсен цӕттӕ дӕ? Дӕуӕн та уӕдӕ дӕ дамгъӕтӕ иннӕрдӕм равӕрдтам. Равдисут ма нын сӕ. Мӕнӕ сты. Кӕм райгуырдтӕ, зӕгъыс, Арсен? Сындзыхъӕу. Фосом уыди? О. Уӕдӕ фыццаг дзырд хъуамӕ зонай. Силос. Афтӕ ӕнцон куы уаид. Кӕд тынг тынг Кӕмӕй вӕрдтай фосӕн? О, зӕгъӕм, кӕцӕй? О, федтай? Кӕвдӕс. Кӕвдӕс. Кӕвдӕс, раст. Зӕгъӕм, уӕртӕ ма кӕс нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Уый цы у? Дарӕс. Уым ма иу дамгъӕ уӕлдай аззайдзӕн. Уӕлдай нӕ, фӕлӕ ма дзы уӕд иу чырӕг баххӕст кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ уыцы дарӕс кӕуыл скӕнынц, уымӕ куы бакӕсай, уӕд цы зӕгъдзынӕ? Кӕс-ма, амӕн йӕ Фӕлыст. Фӕлыст, кӕнӕ йӕ бакаст, бакаст дӕр дзы цӕуы, бӕззы. Дарддӕр. Фӕрстӕ. Кӕнӕ фӕрстӕ, кӕнӕ фӕхстӕ. О, фахс. Раст. Зӕгъӕм, уӕртӕ цыппӕрӕм дзырдмӕ куы рхӕццӕ уӕм, уӕд дзы. бавӕрӕн ис кавказаг адӕмыхӕттытӕй иуы ном. Нӕ сыхӕгтӕ дӕр ма сты. Кӕсгон. Кӕсгон, раст. Ды кӕм райгуырдтӕ, уыдонмӕ ма хӕстӕгдӕр сты, Арсен. Цӕуӕм дарддӕр. Бонджын, хъаруджын, хъӕздыг. Исджын. Исджын, о, исджын, исджын. Йӕ бон йӕ ис, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ уӕртӕ фӕстаг дзырдта, зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссагау хъайлайӕн цы акӕнынц? Хъайла, зӕгъгӕ, барӕй загътон. Айк нӕ загътон, айк сфыцӕн дӕр и, фӕлӕ хъайлайӕн цы бакӕнын хъӕуы? Судзын. Мӕ судзын дӕр уый дӕр дзы цӕуы, нӕ дзы цӕуы. Мӕнӕ уырыссагау жарить цы у? Сурвых. Сурвых кӕнын. Сурвых. Ахицӕн и нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Раст зӕгъгӕйӕ, абон, куыд фӕзӕгъынц, зынгомау уыдысты нӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕлӕ, зӕгъын, искӕд бон райдайын хъӕуы, ӕмӕ сымах абон уыцы фӕлварӕн кӕй радтат, уый тыххӕй махӕн бахатыр кӕнут. Сымахӕй райдыдтам, о. Ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг. Люда, дӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕттӕ сты? Уӕллӕй цӕттӕ сты. Уӕдӕ дӕм хъусӕм. Юра, фӕстаг конкурсы дӕуӕн сывӕрин фондз баллы. Лексикон нысаниуджытӕ дзырдтӕн афтӕ тынг хорз амыдтай ӕмӕ Гъер ацы ерысы сывӕрдтон фӕйнӕ иу баллы. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ абоны хъазт ахицӕн уыдзӕнис хӕрӕгсастӕй фӕйнӕ авд баллы Ларисӕйӕн авд баллы ӕмӕ дӕуӕн дӕр Арсен авд баллы. Иумӕ дӕр авд баллы, иннӕмӕ дӕр. Табуйаг нымӕц. О, уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ цӕгдӕр. Ӕмӕ уый цы амоны, мӕнӕ фӕсивӕд, уый зонут? Уый та уый амоны, ӕмӕ иннӕ хатт куы рбацӕуат, уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудзыстут, ӕмӕ уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕ ма йӕ хъазт хӕрӕгсастимӕ кӕмӕн ахицӕн, уыдон кӕд уыдзӕн, уый уын нӕ бон зӕгъын нӕма у, нырма нӕм рады бирӕтӕ лӕууынц. Фӕлӕ куы уа, уыдон хабар кӕндзыстӕм. Гӕнӕн ис ӕмӕ уӕд ӕрбацӕудзыстут исты сгуыхт артисты номимӕ дӕр. Цы бӕрӕг и? Стыр бузныг уын, Лариса, Арсен. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ма кӕронбӕттӕн уӕ хъуыдытӕ зӕгъат кӕронбӕттӕнӕн ӕмӕ уӕм хъусӕм. Арсен, дӕуӕй райдыдтам нӕ абоны фембӕлдӕй. Мӕ зӕрдӕ тынг барухс ис. Махӕн дӕр. Уӕлдай буц та уымӕй сты, ӕмӕ ирон ӕвзагыл кӕй дзырдтам, уый тыххӕй. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ ирон ӕвзаг у тынг ӕвирхъау уавӕры. Мӕ уый тыххӕй. Хуыцау нӕ бахизӕт ӕвирхъауӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн зӕрдӕ хсайы, нӕ? О, мӕ, мӕ зӕрдӕ уӕлдай буц уый тыххӕй у. Мӕ уын зӕгъын стыр бузныг. Бузныг. Лариса? Мӕн та фӕнды зӕгъын уый, мӕ нӕ фӕлтӕр, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, нӕ ӕрыгон фӕсивӕд иронау куы дзуриккой арӕхдӕр, уый мӕ тынг фӕндид. Чи зоны ма хъӕуы чи цӕры, уыдон ма куыддӕр цыдӕр архайынц ӕвзагыл, фӕлӕ, фӕлӕ горӕты цӕрджытӕ никӕй мӕ фӕнды фӕхъыг кӕнын, фӕлӕ уый хъыгагӕн афтӕ у. Иронау мӕнӕ маршрутон такси дӕр куы фӕцӕйцӕуай мӕ йӕм иронау куы сдзурай, уыртӕ ма мын ӕрлӕууӕны бауром, уӕд ма шофыр йӕхӕдӕг дӕр рацӕй кӕс, уый та циу? Ацы хӕзна кӕцӕй фӕзынди, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ирон ӕвзагмӕ фылдӕр не ргом куыд здахӕм. Абон сымах уыцы куыст бакодтат, мӕ уын бузныг. Нӕхи телекомпанийы номӕй уын ӕз дӕр зӕгъын бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уӕ ныфс кӕй бахастат, уымӕн мӕ арӕх фехъусын афтӕ, ӕмӕ, дам, тӕрсгӕ кӕнӕм уырдӕм бацӕуынӕй. Нӕ зонын, кӕй-иу фенат, уыдонӕн-иу се дас сӕ тас ӕрцӕуын кӕнут ӕмӕ ӕдасӕй куыд ӕрбацӕуой, ахӕм ныхӕстӕ сын-иу исты зӕрдӕлӕууӕн ныхӕстӕ сын-иу акӕнут. Стыр бузныг уын. Люда, дӕуӕн дӕр бузныг де нӕзӕрдӕхудт куысты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ардыгӕй Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ардыгӕй хъаст ничи ахӕсдзӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах дӕр та уын рӕстӕгмӕ зӕгъӕм хӕрзизӕр. Кӕд нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытӕй сымах дӕр разыйӕ баззадыстут, уӕд нӕ нысан сӕххӕст кодтам. Бон цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы дзырдӕуы. Уӕдӕ та кӕд махырдӕм дӕр хорзӕй исты рбахӕссид. Уый бӕрӕг уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Чи нӕм ӕрбацӕудзӕн, уый дӕр фендзыстӕм. Сымахӕй кӕд искӕй фӕнды, уӕд табуафси. Нӕ телефоны номыр нын уынут, дзурут ӕм ӕмӕ уӕ агурдзыстӕм. Мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд адӕм нӕ студийы тынг хорз фидаудзысты. Ма ӕвгъау кӕнут уӕхицӕн уыцы хъӕлдзӕгдзинад. Хорзӕй уал баззайут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.